Karena apabila peurtaat keu Allah, nyang urusan-urusan donya geutôb lé Allah. Karena teumeutôi jih donya hana peureulée mita. Beutôi jih. Rezeki Tuhan geukheun, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Rezeki geujamin lé Allah. Syeuruga hana geujamin. Keucuali ngon iman, taat. Nyan hana jamin, nyan payah mita. Pih rezeki, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Jadi payah rezeki trok, tapi rezeki untuk saddu rumqih, untuk theun nyawöng. Kon untuk kekayaan, jih rezeki maksum jih, untuk theun nyawöng. Ha, bék peugah ma ureuëng hana keureuja, hana kaya lagée untuk theun nyawöng nyan. Ha, tapi meunyoe untuk mita syeuruga, nyoe lewat deungon beukeureuja. Payah takheun, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Mita beukal keu Tuhan. Seugét-gét beukal, takwa. Nyan payah mita. Nyan han trok. Ha, han trok. Maka dalam hal nyan, geutanyoe deungon beutôi-beutôi tatunai hak-hak Allah, hak geutanyoe geutôb lé Allah. Sebagaimana yang terjadi bak Hamid Al-Lufaf. Ha, Hamid Al-Lufaf. Gobnyan paih bak uroe Jumat. Hamid. Lhée boh tugaih nyang bah donya. Apabila geujak keureuja tugaih bah donya nyan, han meuteumeung jak Jumat. Ya, Hamid Al-Lufaf. Lhée boh. Peue teuma lhée boh? Pertama, top teupông. Ha, cok gandom ba bak jengki top. Karena top teupông ateueh ureuëng agam, kon ateueh ureuëng inong. Ureuëng inong nyoe kan ngon taki bak ureuëng agam. Keu ateueh ureuëng inong top teupông nyan. Inoe dumpeue bak ureuëng inong, jak u blang ureuëng inong, tagum bu ureuëng inong, jaga aneuk ureuëng inong, rhah bajée ureuëng inong. Ureuëng agam kém-kém ka. Duek lagée deh kupi deh ka. Poh-poh peuet meungoh woe na rumoh. Ih, gobnyan. Jadi nyang keuh tugaih Hamid Al-Lufaf, top teupông. Cok teupông, lampang mantong gandom, peuduek bak jengki. Nah, ka peuduek bak jengki deh. Nyan donya dikheun ilée, takheun ilée donya lahé. Apabila geutanyoe takasat lagée nyan mangat ibadat, akhirat cit. Nah, nyan lahé donya lé. Kemudian, gobnyan keuleudée ka gadôh. Ha, keuleudée ka gadôh nyan. Meunyoe geujak mita keuleudée, kan ka hana meujak Jumat. Hana, ka dua. Kemudian nyang keulhée, bak keurma ka trok jatah untuk sibu. Nyan balhée donya dikheun ilée kan? Donya balhée nyan. Hai teupông, top teupông meunoe teut ruti untuk pajoh makon donya balahé. Keuleudée ka gadôh, donya cit. Ka gadôh moto. Óh lheueh nyan bak keurma peureulée sibu. Ka trok gileran, bak keurma ka thu that ié, peureulée sibu. Geudong gobnyan keudroe, geupike gobnyan. Nyoe apabila lôn laksana lhée boh nyoe, han meuteumeung jak Jumat. Nyan geudong gobnyan. Nyoe lôn keureuja lhée boh nyoe, Jumat han meuteumeung jak. Meunyoe meunan lôn dahulu hak Allah Taala, bah tinggai hak pribadi lôn. Hana peuduli meusaboh. Geujak aju Jumat gobnyan. Ha, keu teupông hana top, keuleudée ka gadôh hana mita, bak keurma hana sibu. Ha, beudôh gobnyan, jak Jumat. Ha, menunaikan hak Allah. Ha, nyoe keuneuk peugah peue? Ban tatunai eunteuk hak Allah, hak geutanyoe geutunai lé Allah. Saboh hak Allah tatunai, jak Jumat. Lhée boh eunteuk akan geutunai lé Allah. Ha, beutôi-beutôi tanyoe ikhlas lam ibadat, nyan ban. "In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum." Nah, meunyoe beutôi-beutôi gata tabantu agama Allah, Allah geubantu tanyoe. Dan beuteutap peundirian tanyoe hana apé-apé, hana susah tanyoe. Kemudian beudôh jak Jumat, Hamid Al-Lufaf. Watée geuwoe Jumat, trok keudeh u rumoh, ka abée ruti teutot. Ka abée ruti teutot. Ék ju rumoh. Tanyong bak ureueng inong, "Ai, nyan pane ruti, pane teupông?" "Teupông gohlom lôn top." "Pane ruti nyan?" "Nyang keu teupông tarôm ba bunoe, ma top." Rupanya meunoe kheun ureueng inong. Ureueng laén top teupông nyang hana jak Jumat. Hana jak Jumat nyan. Nyang keulhèe geuancam lé Allah. Talah cok umpang. Umpang teupeuduek bak ulèe jengki, baru geucok ata tanyoe lé gobnyan, jak top. Oh, lheueh geutop ata tanyoe, bak keulhèe gampang gop. Alang top ata droe lé gobnyan. Beudôh geupuwoe, geujak jok teupông bak lôn keu nyan. Nyan na bayeue ongkoh? Hana, maha tayue. Hana tayue lagèe ongkoh. Hana bayeue ongkoh, nyan bayeue ongkoh, atawa na keureuja keudroe kah? Hana tayue. Man beukah na lé yue. Hana. Nyan dum meutilak lé Allah lah. Geumeutilak, talah cok umpah. Aku cok teupông aju rumoh nyang keu teupông nyang peugah. Ka taboh. Alang jak kalon keuleudée jih. Keuleudée ka nampak lagoe nyang lam rumoh. Meunoe kan. Teungoh lôn duek-duek di rumoh keu nuri nang nyan. Trok lôn deungoe ureueng tok-tok pintoe. Tok pintoe teutôp miyueb. Ureueng tok-tok pintoe. Prak lé muka, ureueng hana nampak. Mungken malaikat. Nampak ureueng. Prak lé muka, amba lé muka meuplueb itamong keuleudée keunoe. Ilikot jitiep lé rimong. Rimong tiep. Mapeue malaikat kadang nyan geujak paruh keunan ka. Lahé rimong. Nyang keu amba lé muka iplueng jôn leutôp i pintoe rumoh. Rimong iwèh-iwèh u laén. Ka dua. Teuma bak keureumaa lôn jak u lampôh Khalem Tibu, meunoe keu nyan. Watèe droen jak Jumaat bunoe, ureueng lampôh keureumaa sampéng hana geujak Jumaat cit. Hana geujak Jumaat. Geupeudeb gobnyan sayu nyoe ada kala meuteun ie, ha, geucok idéh lalong, silang rot lampôh nyan. Geupeuleueh lampôh nyan keudéh. Rupanya gobnyan lheueh geupeudeb meuteun ie jeuet, gobnyan teungeut meugroe-groe lé na. Macam mangat teungeut ureueng jak Jumaat. Ha, biar talah ndeka, ipeungaruh lé syaitan. Meugroe-groe teungeut gobnyan na. Rupanya putôh tilang, putôh tilang bak sambongan. Ya, tilang putôh, paih teupat lampôh Hamid bunoe, putôh meupeurang-peurang keunan ie. Umban jaga nyoe kalon, ie ka lampôh Teungku Hamid mandum. Lampôh roh hana meutitèe. Ha, nyan jilakèe ongkoh, hana cit, tahan tayue. Nyan lhèe macam, geudong gobnyan. Ya Allah. Taboh lôn tunè ata droen, lhèe boh neutunè ata lôn, ya Allah. Alat geucunguk u langèt, alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah. Ya, syukur nikmat. Ya, keuneuk peugah peue na? Ya, deungon tatunè hak Allah Taala, geutunè lé Allah hak tanyoe. Tapi meunyoe han tajak, droe hék takeureuja, desya lom. Gobnyan na pahala ka geujak Jumaat takheun, oleh ata lhèe boh bandum ka geuatô uleh Allah Taala. Jadi bandum. Ha, jadi nyan dum takheun, ban tabantu agama Allah, ban bantu Allah Taala, hai, beubantu Allah. Amu tapatéh peurintah Allah. Allah geutulông tanyoe. Nyang ka taboh, ya Jumaat, lhèe boh. Apa duyung lhèe boh nyan. Jadi kira ada bayu nyan. Nyan hana deuh pahala Jumaat, tang-tang ka mahai jih. Mahai jih padahai. Assalamualaikum.